Dialogue danna dingko sito silo Joni Singh ké bíro dé kampé pokki. Édé nok bomnam sumpag dém kei kéré pang was nalang kapan am yemílo kei kéré jamna du. O jam yalang nok kéré tu Joni Singh ké négro nam. Beat, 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 beat down. Ngoi reply langkur biyé nom sé sumpag. No ngom reply langkur biyé sumpag. Kintu sumpag dém ngom biyépé, sumpag dém ngo layépé. Édém pigela no ukum dém narépé lana nokké sumpag dé duné kamané. 1 minute. No ngom sumpag asangko léngkan daga kintu é sumpag dé je mukdo ekdom moléna unamém pidak mane Joni Singh ké tuppi aunum gasudaga je. Édém no kei kéré mal use nara nai, matlab mane bebohar dagna milat kama do. Oka Mising dé kam ngo reply biyé si Joni Singh ké bíro dé mane. Ngom no nokoram reply biyépé. तेरा बाप हो। तेरा बाप आया। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? वीडियो में इसको फैलाएगा मैं, पूरा इसका गर्दन अलग करेगा। मेरा गला काटने से पहले मेरा अलग को मुंह पे ले ले एक बार। वीडियो आप लोग एंड तक देखो। No! Odokké no miyakali paké bírmé video dém bonai duné ma viewers ém dhomki bina video dém kato émna luduné. Kapé mílo video tu ek bar end tak dekho. Odokké ngo sin nok sehera dém kamílo, édé okka Ranu Mondol ké sehera dém papa kata dobek tireng mane ol kogol dunam papa. O assa mane no ngom Ranu Mondol ké pé kadak na mane kogol dona dém pé. Édém pigela nom ngo kapé kadan kindan. Nom ngo mila bepar mol dona dém pé pang mada. Kapé nam yemílo ngoluk Mising langkana tu no kattoi ma bom pilang Orissa lo dukpagé ikang. Odokké Orissa lo pé gégela Orissa lo ako milan ni angko bepar dé mol duna paidu mala. Joni Singh ké bíro mokap sul duparu ye. Odokké yabgana kurkap suma besi bela nager dém genmílo ame kaye malang. Émpilang kurkap suparu ye, aidak bar kurkap suto. Kapana nokkam bin sibe. Ngokkam bin sibe ma apa ngokkam bin bonori émsulang olo pakai ye. Oho, yabgana mokap sudung émna. Dukdu na. Ma miyakali paké bírmé kanggela ngo déngmang kapé nam yemílo besi ko room dém etkap sudu yo gusi uta tel gépé émna pak lu. Kapé nam yemílo no gusi dé sina dena saina mal bipak pak. Oh. Kenapa négalík popé? Édé no sumpag dém ngom négabi blai ma no pang nappa nam ko tong ngokké sam négalík bipé. भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब, कुछ भी। Golai tu bom. Golai tu bom no kei kérém penjar dan gen pua suto. Nom tilík ye hampa. Ngom tilík mapa no kei kérém titkap sul ngom aya ene ki. Sampa nom tilík ye mo. Édémpé ngom tilík pé lagi mang, édémpé ngom tilík time no agu ala soni kesa sugel kei kérém titkap suto. Odong ngoluk yame ko kakri dé kanggel mapo epé. Odokké guys, Luku Lujar émnam YouTube channel ém séko supak lopé kama daji guys, description bo link dung, appíng gela kapota, ngo géngkampé roast video bonai. Odokké guys, Luku Lujar ké YouTube channel ém no gela kapa mílo yesi sili rakon si sipo maye nok bu video ém pa kangapo bona maye pé. Édémpé video ém kapo pé bonai da. Description bo link dung, gela nolu kala epé. Odokké guys, sé video sé last video bo miyakali paké bírmé dém roast binamba. Odokké guys, bík lagi lo ngolu aru next time or pora pangga langge mabong. Kapé nam yemílo sé video ngo sé. Odokké ngoluk lagi lo pangga la pamílo aru nangga bonai yakung. Odokké bím je pasogel sé video so ngolu aru next time roast bimabong émna lumang. Kintu bík lagi lo ngolu controversial solil dumabong. Kapé nam yemílo nolumpak ainé ainé content ko ngolu bipé lagi, nolumpak ainé content ko léngkan paya. Édém pilang ngolu controversy video bonai mabong. Odokké sé video sém idokong end dubong, sé video sém kabo mabo kamílo like koritok, share koritok, ajon aro nopé. Odokké WhatsApp status lo appíng loko loko lebilangka ngok video séko séko kabo dakji. Odokké guys, supak lopé séko séko ngok channel sé subscribe maraji subscribe koritok, ruilok duna bell icon nilíklang anu anu video ngom upload dana nol appíng kamnang kapola da. Odokké séko séko subscribe tak boji bu subscribe mangam aiyépé. Émpésin video upload mílo nol appíng kamnang kapola.